Laiza TV yung gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Laiza TV a yung ngwi ga hkrang lamang kaw nna hkap jau la nngai. Wunpawng amyu sha ni a shanglawt rawt malan hkrun lam, shaning 60 ning hpring rawt malan masat nhtoi du wa sai re majaw, shanglawt masa kahkai hpung ni a yung ngwi ga hkrang ni hpe ginlen shapoi ya na nngai. Shawng nnan hku nna, 1971 ni hta yung ngwi ga sara Lahpai Hkun Seng kaw nna ga shalat da ai, Hpyen Hpe Gaw ngu ai yung ngwi ga hkrang hpe ginlen shapoi ya na nngai. Matut nna, yung ngwi ga sara Lahpai Hkun Seng ga shalat da ai, Htum Hkra Mawt Kau Na ngu ai yung ngwi ga hkrang hpe bai ginlen shapoi ya na re law. Ndai kalang hta gaw, Laija hte Laija ngu ai yungwi kahkrang hpe bai ginlen shapoi ya na nngai. Ndai mahkawn hpe gaw, Hpaula Awng Gam kaw nna, 2989 ni hta ka shalat da ai yungwi mahkawn rai nga ai law. Mungkan prat ni hta jahkring sha sa tai yang, kadai wa gaw gumrawng nga ta, kadai wa gaw myit taw nga n ta? Lu na hkum gadap, masan na mahtoi hkum hkrap, dai ni hpu sawm nampan hpaw ni myit mat wa, dai ni hpaw ai nampan hpaw ni hpu sawm wa. Nang zawn ngai zawn re ai mung nga ra, na matu nye matu grau ai mungkan nga, dai hpaw tu ai dan mung, dai na de sin na jan shang wa. Dai ning mai katu ai nyawk nsen, hpaw ni sim mat na, jahtat majan nga ai zawn simsa ai jan mung nga na re, mung hkrim ai shingga mat ga, laika hte laika nga na re. Mungkan prat ni hta jahkring sha sa tai yang, gumrawng gumra hkum rai, myit taw myit hten mung shum rai. Na matu nye matu myit mada ai bandung gaw, dai mung shakut yang du na hkrai. Mungkan prat ni hta jahkring sha sa tai yang, kadai wa gaw gumrawng nga ta, kadai wa gaw myit taw nga n ta? Lu na hkum gadap, masan na mahtoi hkum hkrap, dai ni hpu sawm nampan hpaw ni myit mat wa, dai ni hpaw ai nampan hpaw ni hpu sawm wa. Nang zawn ngai zawn re ai mung nga ra, na matu nye matu grau ai mungkan nga, dai hpaw tu ai dan mung, dai na de sin na jan shang wa. Dai ning mai katu ai nyawk nsen, hpaw ni sim mat na, jahtat majan nga ai zawn simsa ai jan mung nga na re, mung hkrim ai shingga mat ga, laika hte laika nga na re. Mungkan prat ni hta jahkring sha sa tai yang, gumrawng gumra hkum rai, myit taw myit hten mung shum rai. Na matu nye matu myit mada ai bandung gaw, kadai mung shakut yang du na hkrai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Matut nna, Yi Jawng Dai Hkawng ka shalat da ai, Ninghtoi Mahka ngu ai yungwi kahkrang hpe bai ginlen shapoi ya mayu nngai, jawm yu madat n-gun jaw la ga i. Ngwipyaw simsa sanli zawn, n hprang sut ai ni hkum hkra, ashu ashan ni sawng nga, du hkra ladaw kaja nga, jan sa shagan ni hte rau, dai mungdan hta anhte pra, a, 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 a. San sawm ai hka shi hka du hka wam ni mung re, manu dan dik ai ja lung seng ni hpring ai, hpa rai wa me, yawn madai hkrum ai, singri hkrum nga ai kun le i? Anhte ginra buga hta, Wunpawng myu sha ni hkum ra, shada myit hkrum tsawra ai, dung hkying lu sai n ging hka, Myu saw lam hta sai ga ga, rawt ga sa ga, pandung de she nga. Dai ni na aten hta Wunpawng myu sha ni, shinggyim ahkaw ahkang pa hkum shingdang nga, hpa rai wa me, manawn gumrawng ai ni ni, n mai mat ai, jasam sumhkrat lai leng kun i? Hpa de rawt sa saga nga, shanglawt pandung matu lu sai ga, nu wa ni e, hpunau ni e, myit rum ni e, ndai ten hta sahti maja ga, nhtoi hpa nsin bai sin ai, ndai jan sha na asan marai ni, shakut shaja na na myit man rai. Ngwi pyaw simsa zalali zawn, n hprang sut ai ni hkum hkrang, ashu ashan ni sawng nga, du hkra ladaw kaja nga, jan sata shagan ni hte rau, dai mungdan hta anhte pra, a, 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 a. San sawm ai hka shiga nu hka wam ni mung ni, manu dan dik ai ja lung seng ni hpring ai, hpa rai wa me, shawng matai hkrum ai, zingri hkrum nga ai kun le i? Anhte hkum ra buga hta, Wunpawng myu sha ni hkum ra, shada myit hkrum tsawra ai, htunghking lu sai n ginhka, myu saw lam hta sai ga ga, rawt ga sa ga, pandung de she nga. Dai ni na aten hta Wunpawng myu sha ni, shinggyim ahkaw ahkang pa hkum shingdang nga, hpa rai wa me, manawn gumrawng ai ni ni, n mai mat ai, jasam sumhkrat lai leng kun i? Hpa de rawt sa saga nga, shanglawt pandung matu lu sai ga, nu wa ni e, hpunau ni e, myit rum ni e, ndai ten hta sahti maja ga, nhtoi hpa nsin bai sin ai, ndai ten hta na asan marai ni, shakut shaja na na myit man rai, ndai ten hta sahti maja ga, nhtoi hpa nsin bai sin ai, ndai ten hta na asan marai ni, shakut shaja na na myit man. Ndai kalang hta gaw, 1988 ning hta, yu ngwi ka sara Hpaula Awng Gam kaw nna ka shalat ja ai, Pai Hkra Pai ngu ai yu ngwi ka hkrang hpe bai ginlen shapoi ya na nngai. Matut nna, Waimaw Yele ngu ai mahkawn ga hkrang hpe bai ginlen ya na nngai. Ndai mahkawn hpe gaw 1991 ning hta, shawa hkaw jau kaw nna ka shadat da ai yungwi mahkawn re law. Ndai kalang hta gaw, Lahpai Hkum Seng ka shalat da ai, Uhpung Hka Yang ngu ai ga hkrang hpe bai ginlen shapoi ya mayu nngai. Ndai mahkawn hpe gaw, 1971 ning hta ka shalat da ai yungwi mahkawn re hpe mung chye lu ai, jawm yu madat n-gun jaw la ga i. Yung ngwi kahkrang lamang a hpungdim hku nna, yoi sa lu ngu ai yung ngwi kahkrang hpe bai ginlen shapoi ya na nngai. Ndai mahkawn hpe gaw 1980 ning hta, Shingnyang Dan Awng kaw nna ka shalat da ai yung ngwi mahkawn rai nga ai. Laiza TV a yu ngwi ga hkrang lamang hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni mung, ndai yu ngwi ga hkrang mahkawn lamang ni hpe yu nna pu pa ai lam ni mung hkoi sai na sai ngu ga nngai. Hpang lang na Laiza TV a yu ngwi ga hkrang mahkawn lamang hta bai hkrum ga i.